Уйӑх каялла республикӑра сыснасен Африка чумине тупса палӑртнӑччӗ. Халӗ лару-тӑру лӑпкӑ. Пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа тӳлеҫҫӗ. Профилактика тата тӗрӗслев малалла пырать. Хула администрацийӗ Шупашкарти суту-илӳ вырӑнӗсенчи аш-какая тӗрӗслерӗ. Какайӑн суту-илӳ вырӑнне ҫитиччен ҫирӗп тӗрӗслев тухмалла. Сентре ҫине кӑлариччен сысна ӑҫта тата мӗнле ӳснине тӗрӗслеҫҫӗ. Сывлӑхлӑ пулнине палӑртакан ветеринари хучӗсене ыйтаҫҫӗ. Сутуҫӑн аллинче те мӗн чухлӗ аш сутнине, ӑна ӑҫтан илсе килнине ҫирӗплетекен хут пур. Кашни тавар илекен ҫак документа ыйтма пултарать. Покупательсем питӗ ну, ыйтаҫҫӗ, ӑҫтан илсе килнӗ, ӑҫтан килет, мӗнле какай илсе килетӗр, мӗнле какай эпир ҫиетпӗр. Вӗсене тоже ӑнлантарса панӑ, что сысна какайӗ пирӗн тухать таса ҫӗртрен, чирлӗ мар республикӑсенчен и хамӑр республикӑн тоже таса ҫӗртрен килеҫҫӗ. Сысна инфекци чирне тупнӑ пирки республикӑра пурӑнакансем, паллах, пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑшӗ-пӗри пачах какай туянма пӑрахнӑ. Ку уйрӑмах пасарсенче курӑнать. Ҫавӑнпа та хаксене 20% чакарнӑ. Африка чуми пирки илтнӗ, пӗлетпӗр. Значит, сысна какайне ҫавах юрататпӑр, шанатпӑр. Асӑрхаса тӑракан организацисем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа магазинче илетпӗр. Суту-илӳ вырӑнӗсенче пур хутсене хак панӑ хыҫҫӑн тӗрӗслев комиссийӗ йӗркене пӑснине курмарӗ. Вирус сарӑлнӑ вырӑнсенчен вара какая пачах кӳрсе килмеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Олег Якимов.